Прыпынак. Автовокзал. Центральный. Наступны прыпынак. Ленинградская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Ленинградская. Наступны прыпынак. Плошча Мяснікова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Плошча Мяснікова. Наступны прыпынак. Музычны тэатр. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Музычны тэатр. Наступны прыпынак. Галантарэйная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Галантарэйная. Наступны прыпынак. Кальварыйская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Кальварыйская. Наступны прыпынак. Пінская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пінская. Наступны прыпынак. Цэнтр міласэрнасці. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Цэнтр міласэрнасці. Наступны прыпынак. Прытыцкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Прытыцкага. Наступны прыпынак. Берута. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Берута. Наступны прыпынак. Станцыя метро Пушкінская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Станцыя метро Пушкінская. Наступны прыпынак. Данілы Сердзіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Данілы Сердзіча. Наступны прыпынак. Станцыя метро Спартыўная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Станцыя метро Спартыўная. Наступны прыпынак. Пятра Глебкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пятра Глебкі. Наступны прыпынак. Педагагічны коледж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Педагагічны коледж. Наступны прыпынак. Мікрараён Захад 2. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Мікрараён Захад 2. Наступны прыпынак. Адзінцова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Адзінцова. Наступны прыпынак. Паліклініка нумар 2. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Паліклініка нумар 2. Наступны прыпынак. Універсам. Родная старана. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Універсам. Родная старана. Наступны прыпынак. Універсам Нарач. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Універсам Нарач. Канцавы.